Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студийы Биазырты Стелла. Хуссар Ирыстоны хицауад ацыд отставкӕйы. Президент сразы хицауады сӕрдары уынаффӕйыл ӕмӕ йын бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ куысты тыххӕй. Республикӕйы кӕронмӕ бахӕццӕ егъау проект «Победили вместе». Абон цытджын ӕгъдауӕй Цъоны хъӕуы гом ӕрцыдысты дыууӕ мемориалон комплекс. Националон литературӕйы райрӕзты сӕйраг этаптӕ Анахарсисы номыл библиотекӕйы уагъд ӕрцыд Плиты Сергойы чиныг «Курдиаты хъомысы» фыццаг томы презентаци. Хуссар Ирыстоны хицауад ацыд отставкӕйы. Абон президент Гаглойты Аланы сӕрдариӕгадӕй уагъд ӕрцыд хицауады рабадт, цыран Тадтаты Дзамболат фехъусын кодта, отставкӕйы кӕй цӕуы, уый фӕдыл. Президент ын сразы йӕ уынаффӕйыл ӕмӕ йын бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Хицауады рабадты ма дзырд цыд ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл. Уӕрӕсе Хуссар Ирыстойнаг ӕмгуыстады дарддӕр рӕзты ӕмӕ дыууӕ бӕстӕйы ӕхсӕн къухы бафтгӕ бадзырдтӕ среализаци кӕныны фарстыл уынаффӕ кодтой абон хицауады рабадты президент Гаглойты Аланы сӕрдариуӕгадӕй. Рабадт гомгӕнгӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмархайды райдыдта ног этап. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ дзырд цӕуы уӕлдӕр ӕмвӕзады къухты бафтгӕ уынаффӕтӕ кӕрӕдзийы фӕдыл среализаци кӕныны тыххӕй, кӕцытӕ здӕхт сты дыууӕ паддзахадты ӕхсӕн ӕмцӕдисон ахастытӕ дарддӕр сфидар кӕнынмӕ. Ахсджиагдӕр бадзырдтӕ къухты бафтыдысты Хуссар Ирыстоны президент ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путины фембӕлды рӕстӕджы. Ацы сразыдзинӕдтӕ дарддӕр дӕр ахӕссӕдзысты фарастӕм майы Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмгуыстад фӕарфдӕр кӕныны тыххӕй бадзырдты фӕлгӕтты. Рабадты рӕстӕджы хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболат ралӕууыд сӕрмагонд куырдиатимӕ отставкӕ ацӕуыны тыххӕй. Президенты сразы ис йӕ фӕндоныл ӕмӕ йын бузныг загъта йӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Хицауады ног сӕрдар сӕвзарыны онг министрты кабинеты сӕргълӕуджыты хӕс ӕххӕст кӕндзӕн хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Джиоты Константин. Республикӕ Хуссар Ирыстоны хицауад йӕ куыст адарддӕр кӕндзӕн ӕххӕст гуырахстӕй архайгӕ закъондӕттынадмӕ гӕсгӕ, цалынмӕ парламент хицауады ног сӕрдар ма сфидар кӕна, уӕдмӕ. Министрты кабинеты ног къухдариуӕггӕнӕджы разӕвӕрд ӕрцӕудзӕн хӕслӕвӕрд бадзырдты уагӕвӕрдтӕ эффективонӕй сыххӕст кӕныны фӕдыл. Фарастӕм майы къухтӕ цы бадзырдыл ӕрфыстой, уый у ахсджиаг къахдзӕф Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн стратегион партнердзинад дарддӕр дӕр сфидар кӕнынмӕ, гом кӕны ног фадӕттӕ интеграцион процесстӕн ӕмӕ Уӕрӕсемӕ ӕрбаиу кӕнынмӕ. Коцты Зӕринӕ, Козеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан бафыста уынаффӕ республикӕйы хицауады тыххӕй. Сӕрмагондӕй паддзахады сӕргълӕууӕджы сайтыл мыхуыргонд документы фыст ис. Тадтаты Дзамболат Мервадикы фырты Хуссар Ирыстоны хицауады сӕрдары бынатӕй йӕхи куырдиатмӕ гӕсгӕ ссӕрибар кӕнын. Фехъусын кӕнын Республикӕ Хуссар Ирыстоны хицауады отставкӕйы тыххӕй, дзырдӕуы документы. Хицауады сӕрдары хӕстӕ хӕсгӕнӕгӕй рӕстӕгмӕ снысан ӕрцыд Джиоты Константин. Ӕмӕ абон Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан бавдыста парламентмӕ паддзахады уынаффӕгӕнӕг Хъамболты Мараты кандидатурӕ хицауады сӕрдары бынатмӕ. Хуссар Ирыстоны Конституцийы фӕндзӕм статьяйы фӕндзӕм пунктмӕ гӕсгӕ республикӕйы парламенты сфидар кӕнынмӕ хӕссын Республикӕ Хуссар Ирыстоны хицауады сӕрдары бынатмӕ Хъамболты Марат Аркадийы фырты кандидатурӕ, дзырдӕуы парламенты сӕрдар Мӕргъиты Аланмӕ президент цы фыстӕг ӕрбарвыста, уым. Фыдӕлтӕн Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты мысынад бахъахъхъӕнын. Уӕрӕсейаг проект «Победили вместе»-йы фӕлгӕтты радон хатт гом ӕрцыдысты фашизмы ныхмӕ чи тох кодта, уыдон номыл цыртытӕ. Дыууӕ мемориалон комплекс арӕзт сты нӕ республикӕйы иуыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу Цъоны хъӕуы. Ацы ахсджиаг цаумӕ ӕрбамбырд сты хъӕубӕстӕ, хицауады минӕвӕрттӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварады кусджытӕ. Нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана бӕстондӕрӕй. Республикӕ Хуссар Ирыстоны йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ егъау проект «Фӕуӕлахиз стӕм иумӕ», кӕцыйӕн йӕ нысан у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты мемориалтӕ сног кӕнын. Хъӕппӕрис сыххӕст кодта хӕрзаудӕн фонд «Память поколений» Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты грантты фонды ӕххуысӕй. Абон ацы проекты фӕлгӕтты байгом сты цыртдзӕвӕнтӕ Дзауы районы. Ам кадджын уавӕры байгом дыууӕ мемориалы Цъоны хъӕуы. Ацы хъӕу у нысаниуӕгджын, уымӕн ӕмӕ ардыгӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ фронтмӕ ацыдысты сӕдӕгай цӕрджытӕ. Мадзалы уыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады минӕвӕрттӕ Хуссар Ирыстоны, стӕй Дзауы районы администрацийы къухдариуӕгад. Раныхасгӕнджытӕ се ппӕт дӕр банысан кодтой Цъоны хъӕуы цӕрджыты ӕвӕджиау хъӕбатырдзинад. Жители села Цон, как и все жители республики, помнят сыновей, ушедших на фронт и плечом к плечу с бойцами Красной Армии, сражавшихся против нашего общего врага. Пусть этот памятник навеки будет воплощением той памяти, которая хранится у всех нас. Проект «Победили вместе» Хуссар Ирыстоны бирӕ рӕтты сног ӕмӕ срӕсугъд кодта цыртдзӕвӕнтӕ, хъӕбатырты сгуыхтдзинад ӕнусон чи кӕны, ахӕм мемориалон дуртӕ. Проекты нысан у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ном фидӕны фӕлтӕртӕн бахъахъхъӕнын ӕмӕ адӕмы зӕрдӕтыл лӕууын кӕнын, уыцы уӕззау тохты цы стыр тугкалд ӕрцыд, уыдон. Цъоны хъӕуы цырты байгом сси ахсджиаг цау бынӕттон цӕрджытӕн. Сӕ фыдӕлты ном ссарынмӕ чи рбамбырд, уыдон иууылдӕр сӕрбӕрзондӕй лӕууыдысты мемориалы раз. Говорили так старшие. Прямо говорит, во время вот сенокос был, и пришли, сделали вот свои косы, прямо в землю воткнули и с песней пошли туда. Многие не вернулись. Что делать? Война есть война. Проект «Победили вместе» у ахсджиаг къахдзӕф историон ном бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ фашизмы ныхмӕ фидарӕй лӕууыны иу аххосаг. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Иунӕг ацӕргӕ адӕммӕ кӕсын, сӕ фарсмӕ балӕууын ӕмӕ сын ӕрмӕст сӕ хӕдзарон хъуыддӕгтӕ аразын нӕ, фӕлӕ ма сын моралон ӕгъдауӕй дӕр ӕххуыс кӕнын. Ахӕм у социалон кусджытӕн сӕ ӕрвылбонон архайд. Нӕ абоны хъайтар йӕ дӕлбаруӕвӕг адӕмыл афтӕ зӕрдиаг у ӕмӕ йӕ уарзынц куыд сӕхи хъӕбулы, афтӕ. Кӕд зын куыст у, уӕддӕр нӕ хъаст кӕны. Зӕгъы, зӕгъгӕ йын уыдон хӕссынц ӕхцондзинад ӕмӕ циндзинад. Ацӕргӕ адӕммӕ ӕнувыд уарзтӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ацы дуар Анжелика Ромилашвили фӕстаг фондз азы дӕргъы байгом кӕны ӕрвылбон дӕр. Сиукъаты Ермониа не рбацыд алы хатт дӕр у цины цау. Йӕ цардӕмбалы амӕлӕты фӕстӕ уый баззад бынтон иунӕгӕй. Йӕ хӕстӕджытӕ цӕрынц мингай километртӕ ӕддейӕ, уымӕ гӕсгӕ социалон кусӕг Анжелика сылгоймагӕн у иунӕг адӕймаг, кӕцы йӕ бӕтты ӕддагон дунеимӕ. Уый йын ссис стыр ныфс, уымӕн ӕмӕ йӕм кӕцыфӕнды рӕстӕг дӕр фӕзындзӕн ӕххуысмӕ. Анжеликӕ куыст у егъау, йӕ хӕсты номхыгъды ис дӕсгай пункттӕ ӕфснайынӕй ӕмӕ сихор цӕттӕ кӕныны онг, афтӕ ма ахсджиаг бӕрӕггӕнӕнтӕм хъус дарын дӕр. Абон ацӕргӕ сылгоймагӕн схызт йӕ туджы ӕлхъывдад. Анжеликӕ йын радта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медикаменттӕ ӕмӕ цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ йӕ туджы ӕлхъывдад уыд стабилон. Куы нӕ уаид дзӕбӕх чызг, уӕд ӕз афонмӕ мард уаид. Куы рбахаудта, уӕд дӕн дзӕбӕх. Куы фӕрынчын вӕййын, ӕффӕдзурын, акӕны мӕ, мӕ налогтӕ мын бафиды, продукттӕ мын балхӕны, фысултӕ ӕлхӕнынмӕ ма акӕны, цыдӕриддӕр иуылдӕр хай, дӕр мӕм ничи нӕ кӕсы. Мӕм не цӕрӕнбон бирӕ уӕд, даргъ-уӕрӕх ацӕуӕд, мӕ бирӕ фӕцӕрӕд. Социалон кусӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацӕргӕ иунӕг адӕймӕгтӕн тынг ахсджиаг у адӕмимӕ ныхас кӕнын. Ермоня йын радзуры йӕ иуыл сусӕгдӕр мысинӕгтӕ ӕмӕ йӕм йӕхи рады Анжеликӕ та байхъусы, хъарм ныхӕстӕ йын зӕгъы. Ацӕргӕ кӕй у, уымӕ нӕкӕсгӕ Ермоня раздӕрау уарзы йӕхи косметикон процедурӕтӕ сбуц кӕнын. Къухтӕ ӕмӕ цӕсгомы кремтӕн сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уыдонӕй райдайы йӕ бон. Тӕвдторнетӕ дӕр иумӕ хурхӕссӕ. Хозеруйдер ободем. Орзободем. У них дефицит общения бывает. Они же одни бывают. Ма тынг сӕ фӕнды. Уже куы зын вӕст, уша гыцъыл мобод, гыцъыл мободӕй ходимок шособоти, ардигемосте кӕмӕдӕр къуымӕ босой. Социалон кусӕджы ӕнӕмӕнг хӕстӕй иу у фӕкӕсын хъуаг адӕймаджы сатӕг уӕлдӕфмӕ атезгъо кӕнын. Ермониал азтӕ сӕ уӕз кӕд ӕруагътой, уӕддӕр ӕнӕхъуыддагӕй никуы бады. Ис ын чысыл цӕхӕрадон. Алы сезоны дӕр ам куыстытӕ вӕййынц сӕ тӕмӕны ӕмӕ ацы куысты йӕ фарсмӕ ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Анжеликӕ. Барадӕрӕй мӕхӕдӕг скӕнин, таугӕ дӕр сӕ мӕхӕдӕг бакӕнин, сцӕхъхъытӕ кӕн-иу кӕн. Я кӕрдӕг дӕр дӕхӕдӕг Иуылдӕр, иуылдӕр. Уӕртӕ кӕронмӕ куыст у. Шытӕдынджи, шытӕудумбайын, ражураба шытӕн ссахта. Картофтӕ, нурытӕ, лобиа, уӕлӕуидӕр лобиа у. Анжеликӕ йӕхӕдӕг дзуры, зӕгъгӕ, пенсиисӕгмӕ зилын ын циндзинад хӕссы. Уымӕн Ермоня ӕмӕ иннӕ ӕххуысхъуаг адӕймӕгтӕ систы ӕввахс, уый йӕ цард нал уыны ӕнӕ уыдонӕй. Ме тынг уарзын зӕронд адӕмы, уарзын. Семӕ общение меню одно удовольствие, это раз. Второе, это то, что у меня есть еще и вторая профессия, я медработник. Ма обслуживать, это мое, мое все, наверное. Тынг уарзын. Кӕйдӕр загъдау, адон сты куыд мӕнӕ стыр сывӕллӕттӕ. Мӕ адӕймаг сывӕллоны куы уарза, мӕ хъӕбулты хицау куы уа, уӕд зӕрӕдты дӕр уарзджынӕ. Уыцы уарзондзинад мын сӕумӕ нӕ сыгъдӕг зӕрдӕ. Ӕнцон куыст нӕу, фӕлӕ в то же время мын тынг бирӕ хӕттыты хылдӕр фӕкӕнын, куы нӕ мӕм Ясмӕ сымах зӕн шолдӕрӕй стут, ӕз иунӕгӕй дӕн, мӕ зӕн алкӕй дӕр афтӕ фӕнды алы бон дӕр, алы минут уӕ сур уон. Мӕ ӕз хъуамӕ мӕ куыст уарзон, мӕ Абон нӕ республикӕйы ахӕм ӕххуысхъуаг адӕймӕгтӕ сты сӕдӕгай пенсиисджытӕ ӕмӕ инвалидтӕ. Хатт-иу социалон кусӕгмӕ вӕййы стандарттӕй фылдӕр адӕймӕгтӕ, фӕлӕ статистикӕйы нымӕцты фӕстӕ лӕууынц адӕймаджы хъысмӕттӕ. Уымӕн ӕмӕ Ермоняйы хуызӕн иунӕг пенсиисджытӕн социалон кусджытӕ свӕййынц иуыл ӕввахсдӕр адӕймӕгтӕ. Биазырты Стелла, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президент раарфӕ кодта социалон фадыджы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Уӕ куыст у вазыгджын, фӕлӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, кӕцы домы канд профессионалон зонындзинӕдтӕ ӕмӕ бӕрзонд квалификаци нӕ, фӕлӕ ма сӕрмагонд монон удварн дӕр. Бузныг алы социалон кусӕгӕн дӕр, кӕцыйӕн йӕ куыстмӕ ис ӕнувыд ахаст ӕмӕ йӕ нымайы йӕ царды ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл. Ацы нысаниуӕгджын бон уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ дарддӕры ӕнтыстытӕ уӕ вазыгджын куысты. Национ библиотекӕйы уагъд ӕрцыд Плиты Сергойы зонадон иртасӕн чиныджы фыццаг том «Курдиаты хъомысы» презентаци. Ацы фундаменталон куыст системон ӕгъдауӕй анализ аразы ирон фысджыты литературон бынтӕн. Автор дзы ирд ӕмӕ хӕстӕй равдыста зынгӕ ирон гоймӕгты фӕлгонцтӕ. Ныртӕккӕ куыст цӕуы чиныджы ноджыдӕр дыууӕ хайыл. Гобозты Агуындӕ дарддӕр кӕны темӕ. Чиныджы автор ӕркаст национ литературӕйы рӕзты сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕм. Ахуыр ӕрцыдысты зынгӕ ирон фысджыты аивадон стильтӕ ӕмӕ сӕ хайбавӕрд ирон адӕмы культурон бынтӕм. Мадзал ӕрбамбырд кодта зонадон ӕмӕ сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕртты, университеты лектортӕ, ӕстӕй студентты. Эксперттӕ банысан кодтой, Плиты Сергойы сфӕлдыстад филологтӕн ӕмӕ историктӕн ахсджиаг фӕрӕз кӕй уыдзӕн сӕ иртасӕн ӕмӕ зонадон куысты. Кӕйдӕр загъдау, хуынтӕ алыгъуызӕттӕ вӕййынц. Фӕлӕ абоны хуынӕн йӕ ном дӕр, йӕ нысаниуӕг дӕр, йӕ ахадындзинад дӕр бынтон ӕндӕр у. Зонадон бӕрзи, публицистикон бӕрзи, стӕй хӕларадон ахаст ӕмӕ бирӕ алыгъуызон темӕтӕ дзы. Ирон литературон анализтӕ ма кӕдзӕрӕ хъӕуы се ппӕт дзурӕг сты йӕ авторы алыварсон курдиатыл. Президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин банысан кодта рауагъды нысаниуӕг. Осетинская литература, она отличается своим богатством. Здесь вот можно сказать смело, что эта книга отражает 3 века осетинской литературной традиции. 3 столетия. 19 век, 20-й, 21-й. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты лектор Кокойты Тарзан стыр аргъ скодта Плиты Сергойы куыстӕн. Схуыдта йӕ арф ӕмӕ бындурон. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, автор ирд ӕмӕ ӕххӕстӕй равдыста зынгӕ ирон гоймӕгты фӕлгонцтӕ. Сергей йӕ чиныджы кӕй кой кӕны, цы фысджытыл дзуры, сӕйраджыдӕр, уыдон сты махӕн ирон адӕмы, ирон нацийы кад ӕмӕ намыс. Фӕлӕ арфӕйаг уый у, ӕмӕ йӕхимӕ ахӕм бӕрн чи райсы, ӕмӕ сын сӕ кадыл, сӕ намысыл кад ӕмӕ намыс чи фтауы, ахӕм адӕймаг. Раст ахӕм хуызы бацыдис Плиты Сергей мӕнӕ ацы чиныджы йӕ куыстытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кӕнгӕйӕ Плиты Серго алкӕмӕн дӕр зӕрдӕбын бузныг загъта йе сфӕлдыстадмӕ йын кӕй цымыдис кӕнынц, уый тыххӕй. Уый лӕмбынӕг ӕрдзырдта чиныгыл цы стыр куыст бакодта ӕмӕ иртасӕн процессты фӕдыл. Ацы чиныг ӕз ахӕм принциптӕй ныффыстон ӕмӕ Кӕмдӕр гӕнӕн ис ма хӕрзӕбонон ӕлхӕсг фӕкодтон мӕ размӕ цы хистӕр кадджын фысджытӕ уыд, уыдонӕй дӕр кӕйдӕрты. Уымӕн ӕмӕ Мамсыраты Темырболаты тыххӕй цы информаци бакастӕн, ууыл стӕй дӕхӕдӕг анализ кӕнын куы райдайай, уӕд дӕм ӕрцӕуы ахӕм хъуыды, о, мӕнӕ диссаг, ацы лӕгӕн ис иу информаци, афтӕ зӕгъгӕ, Зары бонмӕ дӕр бинонтӕ нал ӕркодта, иу къӕдзӕх бынатмӕ ссыди, уырдӕм Кавказы хӕхтӕ зындысты ӕмӕ хауын кӕугӕйӕ йе мдзӕвгӕтӕ фӕфыста. Иннӕ ран ис афтӕ фыст, зӕгъгӕ, бинонтӕ ӕркодта, цыппар хъӕбулы йын уыди, дыууӕ чызгмӕ дыууӕ лӕппу, чызджыты нывтӕ, дам, Цӕгат Ирыстоны зонадон иртасӕн институты дӕр сты. Ир ном логикӕ нӕй, иу йеддӕмӕ дзы раст нӕ уыдзӕнис, мӕ дыккаг вариаци кӕцӕй фӕзындис. Ахӕм гыццыл цӕллӕт фӕдыл мӕхӕдӕг комментаритӕ сарӕзтон. Бирӕ фарстаты фӕдыл. Зылын сӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ иу афтӕ ӕмбары фарст, иннӕ та афтӕ ӕмбары. Ай филологи у ӕмӕ филологийыл хъуамӕ дзурӕм. Автор ма банысан кодта, ацы куыстыл ӕрлӕууын йӕ зӕрды кӕй нӕй, уый дӕр. Ныртӕккӕ куыст цӕуы чиныджы ноджыдӕр дыууӕ хайыл. Растонӕй куы зӕгъон, ӕргомонӕй куы зӕгъон, уӕд дыккаг томы ӕрмӕг дӕр цӕттӕ у. Ӕгӕрыстӕмӕй ӕртыккаг томы ӕрмӕгмӕ дӕр рывнӕлдтон, фӕлӕ рухсмӕ мыхуырмӕ кӕд рацӕудзысты, уый дыккаг том гӕнӕн ис ӕмӕ кӕнӕ азы кӕрон фӕзына, кӕнӕ та дыууын ӕвдӕм азы райдианы. Уым дӕр ахӕм ӕрмӕджытӕ ис. Презентацийы рӕстӕг архайджытӕн фадат уыд автормӕ фарстытӕ раттын, стӕй сфӕлдыстадон нывӕзтыл ӕруынаффӕ кӕнын. Гобозты Агуындӕ, Владислав Пащенко, информацион рауагъд абон. Ленингоры астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд фембӕлд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты профессор Битарты Зоя ӕмӕ Абайты Васо хӕдзар-музейы директор Остъаты Мадинӕ скъолайы ахуыргӕнджытӕ, коллектив ӕмӕ скъоладзаутимӕ. Фембӕлд арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрады культурон рухстауӕн проект «Искусство в массы»-йы фӕлгӕтты, кӕцы райдыдта Ленингоры районӕй. Тыбылты Эльвира бӕстондӕрӕй ацыд темӕйы фӕдыл. Культурон рухстауӕн проекты фӕлгӕтты Абайты Васойы хӕдзар-музейы специалисттӕ, зонад-иртасӕн институт ӕмӕ паддзахадон университеты ахуыргӕндтимӕ рӕзгӕ фӕлтӕримӕ кӕнынц хъомыладон куыст. Дзурынц сын нырыккон дунейы зонындзинӕдтӕн цы тых ис, уый тыххӕй. Это очень хороший проект, и мы, естественно, будем, поедем по всей республике и будем уже пропагандировать и эту личность тоже, и заниматься проблемами сохранения и развития осетинского языка. Ленингоры астӕуккаг скъола ахуырдзаутӕн равдыстой документалон киноныв «Васо Абаев от остинских корней к мировым вершинам». Киноныв сарӕзтой ИОГУ ТВ-йы кусджытӕ. Кӕстӕртӕ хъуамӕ зоной не сфӕлдыстады нӕ зынгӕ адӕймӕгты ном дӕр, сӕ куыст дӕр. Мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын Мадина Архиповнайӕн, Битарты Зояйӕн дӕр стыр куыст бакодтой. Профессор Битарты Зоя у Ленингоры районы Гарубаны хъӕуӕй рацӕугӕ. Уый скъоладзаутӕн радзырдта йӕ зонадон куысты тыххӕй, сӕрмагондӕй та чиныг «Рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕ ӕмӕ текстытӕ аудиофыстӕй 1982 84-ӕм азты-йыл. Рауагъды мыхуыр ӕрцыдысты Абайты Васойы лекцитӕ фыстӕй. Битарты Зоя скъолайӕн балӕвар кодта йӕ фундаменталон куыстытӕй цалдӕр. Профессор ӕрӕмбырдуӕвджыты хъусдард аздӕхта ирон ӕвзаг Ленингоры районы куыд амынд цӕуы, уымӕ. Зӕгъӕм, сфӕлдисӕг нын ӕй балӕвар кодта Къостайы дӕр ӕмӕ Васойы дӕр. Ӕмӕ уыдон та хъуамӕ ахуырдзаутӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр сӕ ныхас дӕр хъусой, сӕ хъуыдытӕ сын хъуамӕ хъусой ӕмӕ сӕ ахуыр дӕр хъуамӕ кӕной. Махӕн стыр ӕхсызгон у, ӕви тынг зӕрдиагӕй байхъуыстой ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕмӕ сӕйраджы та ахуырдзаутӕ зӕрдиагӕй байхъуыстой, фарстатӕ дӕр сӕм сӕвзӕрдис ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, арӕхдӕр хъӕуы ахӕм фембӕлдтӕ, уӕлдайдӕр Ленингоры. Культурӕйы министрад ӕмӕ зонад-иртасӕн институты номӕй скъолайы лӕвӕрд ӕрцыдысты ирон геноциды тыххӕй чингуытӕ, ирон фысджыты уацмыстӕ, ӕмбарынгӕнӕн дзырдуӕттӕ. Фембӕлды кӕронбӕттӕны хайад исджытӕ сразы сты, ахӕм мадзӕлттӕ системон ӕгъдауӕй уадзын кӕй хъӕуы, ууыл. Тыбылты Эльвира, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы бонӕй 18 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 12 градус хъарм. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 2 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 13 градус хъарм. Знауыры районы бонӕй 24 градус хъарм, ӕхсӕвы та 13 градус хъарм. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 25 градус хъарм, ӕхсӕвы та 15 градусы хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй уыдзӕн 24 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 14 градус хъарм. Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ алы бон дӕр йемыдзаг уа хорз хабӕрттӕй. Студийы уыд Бязырты Стелла ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.